Değerli arkadaşlar, şimdi şu redüksiyonu görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şimdi buradan 3 çeyrek, 3 çeyrek ocak hattına gidiyor. Buradan bir inçimiz buraya kadar geldi. Neden buradan düz borudan redüksiyon attık? Adana'da düz boru üzerinde redüksiyon atabiliyoruz. Buraya kadar gelmemizin sebebi kombinin yeri uzaktaydı. Biraz daha kısaltmak için. Çünkü belli bir mesafe ve belli bir dirsek sayısından sonra kurtarmayabiliyor. Bu yüzden buraya kadar getirdik. Redüksiyonumuzu attık. Diğer şehirlerde nasıl bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Saygılar.